Alafai manuia maia Samoa i lenei taeao fou. O le a tatou tapuai i le Atua, tatou tatalo. Ua alafai lou atunuu le Alii e i lenei taeao fou. Ua matou faanonomanu i lou agaga ina ia afio mai, papatisoina lou atunuu ma o matou tagata faatuatua, a o matou ofoina atu lenei taulaga i lau afio, ia iu atu i le faasilisiliina pea o lou lava viiga e faavavau. Ale lava ia Iesu Keriso lo matou Alii le tatalo. Amene. O tatou pese i le Atua i le pese e 302. 302 le pese o le a tatou pepese ai. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Roma, o le mataupu e 9. Ae ou te faitauina ni fuaiupu filifilia mai le fuaiupu e 14 seia faagata mai le 18. Roma o le mataupu e 9, a o le fuaiupu e 14 i le fuaiupu e 18. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. O lenei, se a ea se tatou upu? O i le Atua ea le amioletonu? Aua ne i faapea. Aua na ia fetalai atu ia Mose, ou te alofa atu i le ou te alofa atu i ai, ou te alofa mutimutivale foi i le ou te fia alofa mutimutivale i ai. O lenei, e le mai le ua manao, e le mai le ua tausinio, ae mai le Atua o le alofa mai. Ua faapea mai le tusi ia Farao, o lenei lava le mea ua ou faatu ai ia te oe, ina ia ou faaalia lou maana ia te oe, ina ia taua foi lou igoa i le lalolagi uma lava. O lenei, ia e alofa ia i le ua ia alofa i ai, ae faamaaa e ia i le ua ia finagalo i ai. Faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia fesoasoani mai pea le Agaga o le Atua, faamanino ma faamalamalama ia i tatou uiga loloto o ana Afioga. Tumau pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma seia oo i le faavavau. Nai mafaufauga faaleagaga i le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia, e limataitaiina ai le tatou folauga o lenei aso. Ua faaaogaina ai le autu o lenei aso e tusa ma le faasologa a le Tusi Faitau Aso, Filifiliga Faitoatasi a le Atua. Filifiliga Faitoatasi a le Atua. O le mataupu lea 9 e oo atu i le mataupu e 11 o le tusi lenei a Roma, o lo o faataoto ai e le Aposetolo o Paulo le faavae o le vaega lona 4 o lana tusi ia Roma. O le mea pito sili ona taua ia Paulo, o lana faamamafa foi lea, o le pule silisili ese a le Atua o faaalia ai lona finagalo paia mo Isaraelu. O lea foi le pule aoao le matua faapitoa lava, aua foi o le filifiliga faitoatasi a le Atua na faavae ai le feagaiga. O lea feagaiga o le fesootaiga lea a le Atua ma Lona nuu filifilia. Lona uiga o Isaraelu, o le nuu filifilia, o le nuu o le feagaiga. Sala ina lagona e Paulo lona faanoanoa, aua a manatu i lona tupuaga, o ia o le Iutaia, ae ua upu eseina o ia, inosia ma ua aga leagaina, ona o lana mau i le Keriso toetu. O ai la se a le faanoanoa? Pe afai e afua mai lava i ona tagata ia ituaiga o lagona, e le o lagona ea faapena, lea ua le iloa ai le vatapuia ma le ava fatafata, ua felafoai ai upu malolosi ma upu le lelei i upega tafailagi i ona po nei. Iloa lelei e Paulo o Isaraelu o le nuu sa tuu atoa i ai e le Atua lona malosi, sa aoaoina ona tagata i upu tuugutu ma upu tuutaliga, Mai lava i le feagaiga na osia ma augatama ua mavae, seia oo lava i le tuuina ifo o Tulafono, aoaoina lo latou ola tapuai, aoaoina lo latou ola ina ia o latou iloa ona faagasolo sauniga o lea sauniga, o tausamiga ma ia tausamiga, seia oo lava ina avea lo latou gafa e tupuga mai ai le Keriso. Faia ia mea uma i le pule aoao a le Atua. Lea la ua sao ai le upu a le isi toeaina na fai i lona au aiga, ua leva ona outou lolotu, ae tou te le i iloa lava le Atua. Paulo o se tagata e fiafia faalauiloa lona tupuaga Iutaia, ae le i avea le tali mai a tagata o Iutaia ma ala e toe suia ai sona manatu i lona valaauina ma lana galuega. Aua foi e pele lava ia te ia lona tupuaga. Pau lava le itu na malosi ai le aposetolo o Paulo, o lona finauina lea o le vaega o lo o lape ai le tali mai a tagata o Iutaia. Afai o le filifiliga faitoatasi a le Atua na valaauina ai Aperamo, o Isaako ma Iakopo, o uluai tama o Isaraelu, o ai se pule mai? Afai foi o le filifiliga faitoatasi a le Atua na foai ai le tofi o le ulumatua e Esau ona o lona fiaai, o ai se pule mai? Ae a le tupu o Farao ma lona foi malosi na tauanaugata ai e tuu atu le nuu e oo, ae na gata lava lona maemaea ina ua oo i le sami ulaula. O ai se pule mai? Aua le tilotilo i mea faatoa tutupu. Leai. Vaai i le ata atoa mai le amataga e oo mai lava i le aso. Faia mea uma i le pule faitoatasi a le Atua. Afai o le Atua ma Lana filifiliga faitoatasi na tofia ai oe Samoa, o le atunuu talitofi ae le o se atunuu taliola, o ai la se pule mai? Samoa e ma lau faafogafoga mai, o lena se feau taulogologo ma se feau faamanatu, o le filifiliga faitoatasi a le Atua na totofi ai lou soifua galue ma lou soifua tautua. Aua tatou te faapea ifo se tau lava ina o tatou o i le lotu. Ia aoga lou alu i le lotu. Ia e lagona lou auai i le lotu. Lenei aso ma lau faatamasoaliiga, tautuana le pule alofa a le Atua. Tautuana le pule amiotonu a le Atua e manuia ai ou faiva. Leai lava so tatou malosi e mafai ai ona tatou tutū ma tetee atu i le pule faitoatasi a le Atua. Ia aoaoina lo tatou vaivai, o i tatou lava o ni auauna faatauvaa na totofi e le Atua mo Lona finagalo paia. O tiute eseese i totonu o aiga, o nuu, ekalesia ma le Malo, o le pule faitoatasi lena a le Silisili Ese, aua ni o tatou manuia mo aso uma. Na mafaia ea e le malosi o le lalolagi ona faaleaogaina le pule alofa a le Atua e ala i Lona lava Alo Pele e toatasi? Leai. faia lava ona o Lona alofa ua sili. Le ausoe, o le maliu ma le toetu o Keriso o lo tatou Alii, o le talalelei lena, lo faaalia ai le pule tutasi a le Atua, ae na afifi ma taui i Lona alofa tunoa. Manuia tele lenei aso Samoa. Amene. Ia tatou tatalo i le Atua, tatalo le faafetai, faatoesega ma momoli atu o tatou manatu. Tatou ifo ma tatalo. Le Alii e, le Atua o au, le Atua mamana, le Atua paia, le Atua e soifua pea ma e soifua lava pea. Lau afio lava o le Atua e tumau e le maliua, e oo lava i le faavavau. O le Atua e toatasi o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ua alafai lou atunuu i fanuga o le taeao fou o le manumalo o Keriso. Aulia ai lenei aso fou le Tama e i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai i lau puipuiga ia Samoa ma ona tagata, feagai ma malologa o le pogisa ua moumou malie atu. Sa e puipui, sa e laveai i le soifua o ou tagata. Ua sa matou momoe ma malolo e pei ni tagata ua leai ni faamoemoe, ae o lau afio lava le Atua o le ola, o le na fafagu i matou i lou alofa matagofie. Matou auau faatasi ai ma lau foafoaga, o mea na e faia o i ai le ola. E vivii ma faafetai i lau afio le Atua foafoa, i lana lava gagana na e faia ai talu le amataga, seia matou lagi le pese, ma sei momoli viiga i lou suafa, ona o lou alofa ua sili lava lea. Faafetai le Atua, ua e faafouina le soifua manuia ma le malosi faafouina o ou tagata. Ua matou maua ai lenei aso i au faamanuiaga. Viia foi lou alofa silisili ese, aua sa e tapuaaoina le soifua o i latou o e na punonou ma galulue i le pogisa ua mou atu, aua lava se saogalemu o lenei atunuu ma ona tagata. Faafetai le alofa le Alii e. Faafetai le agalelei, aua o le aso fou ma au faamanuiaga, o le aso fou ma le ola fou, ua e aumai i o matou tagata taitoatasi. Faafetai le Agaga Paia, o le agaga o le ola, le agaga o i ai le malosi, faafouina ai le tagata, toe timata ai le upega le Tama e, aua tiute ma feau o lenei aso, o le a filitagaga i ai le soifua galulue o lau fanau. Faafetai foi i lau afio lo matou Tama e, lau taitaiga manuia i le soifua o ou tagata ma lenei atunuu. Matou tuvae mai i le ogatotonu le Alii e, e le gata o lenei vaiaso, a ua faapena foi lenei tausaga. Tele feau, tele galuega, tele foi tuatuanoa, ae le o mafai lava ona e tuulafoai i le soifua o ou tagata taitoatasi. Manuia Samoa, mai lava i ona taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, e oo lava i taitai o nuu ma aiga. faafetaia lau afio i mea lelei uma. Aua sa faapena le Atua ona tuutunui au faamanuiaga i so o se ala, aemaise foi le Atua o le fesoasoani mai o lau afio, ua mataga ai le tele o mea faigata, aua so matou ola manuia o aso uma. Faafetai i au Afioga Paia, ua matou faitau, ua matou faalogologo ai. Ua mai mo i matou lou finagalo le Atua, e leai lava se isi e tutusa ma oe le Tama e, aua o lau afio lava, o le Atua o le pule aoao i le lagi ma le lalolagi. Lau pule tutasi ma lau filifiliga, na e manatu mai ai le tagata, to ai le pule le Atua o lau afio alofa, aua le faaolataga na saunia e Keriso, o le na maliu, o le na toe tu manumalo, nai le oti ma le tugamau. Ia le Alii e, lau afio lava o le Atua, o le sisila i o matou tagata. Ua e silafia i matou taitoatasi. E le tau fofolaina se fala ma se i tau faaleo ni o matou faaletonu ma ni o matou leaga, a ua loa lava ona e silafia. Ia o matou o atu i ou luma le Tama, faamagalo lou atunuu. Mai lava le Atua i mauga tetele, seia oo lava i se ua aupito itiiti. Faamagalo la matou ifoga, e ala i le toto paia o Keriso lo matou Alii. O le toto o le feagaiga fou, e faafouina ai foi lo matou ola, ina ia o matou iloa lau afio le Atua, o le alofa ma le alofa mutimutivale. Tuutuuloa ai pea le mafutaga ma oe Agaga Paia e, o tagata lava i matou o fanau a lau afio, faamagaloina i lou alofa tunoa ma le taulaga paia na saunia e Keriso lo matou Alii. Le Alii e lo matou Atua, ua matou tatalo i lenei aso. Ua ala vaasiaga, feau o galuega o tiute ma faiva eseese, o le a feagai ma Samoa ma ona tagata i so o se mea, ia i ai lau taitaiga saogalemu. Tainane foi o nisi o fanau o faaauauina pea a latou aoaoga, ia i ai le Atua le agaga o le loto matala. Tatalo le Alii e i ala o le a uia e lenei atunuu, luga o le sami, o luga o le ea, faapea foi i luga o le laueleele. Faamata faigofie mea uma i la matou vaai, ae matou te talitonu o lo o sisila fofoga alofa o lau afio, te taitai e te puipui e te lavea, ina ia iu lenei aso o tumau lou agalelei. O ai lava ua faanoanoa Tama, ia e faamafanafanaina. O ai foi le Atua o feagai ma tiga o le tino, ia i ai lau faamanuia, ma ia faafouina pea lo latou malosi ma le ola i le mana o lou Agaga. Ia o matou valaau, fanau a Samoa, o nuu ma aiga, o Ekalesia, o aumau ma nonofo i atunuu e mamao, o e o lo o tautua ma galulue, aua le atinaeina o le atunuu ma aiga aemaise o lau talalelei, ia i ai lau faamanuia i lo latou soifua sailimalo. Ia o tatalo le Atua alofagia le atunuu i ona taitai faale-Malo, o lau faatofalaiga faaatoatoaina ai lo latou utaga, aua lava le Atua le taitaiga o Samoa ma ona tagata. Tainane foi o au Ekalesia Kerisiano, ia faamanuia lau afio o le Atua i e ua avea ma taitai, so latou malosi ma so latou ola maua pea, sili le mana o lou agaga, tautoaluaina ai o latou tiute, aua le faamalosia o le faasalalauina o lau talalelei ma le faatuina o lou Malo. Ia le Atua tatou ma oe i lenei aso, afio maia lou agaga e le gata le Alii e, ina fesoasoani mai e faamalamalama ma faamanino mo i matou au Afioga Paia, a ia taiala i lo matou ola, a punonou ma galulue ou tagata i so o se tofi ma so o se galuega. Tatalo ia mea uma ma le tele o tatalo le Atua, o lo le loto o le tagata lava ia, o matou ofoina atu faatasi ma o matou tagata, faia pea i ai lou lava finagalo paia. Ala lava la matou tatalo i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo matou Alii. A ia tumau mai i luga o i matou uma ma lou atunuu, Samoa ma le lalolagi faatuatua, le manuia, le filemu, le alofa silisili ese o lau afio le Atua le Tama, ma le Alo, ma le Agaga Paia, nei ma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.